Ghânèka uji'na rajâ. Sènga' lho. Kajuwân mon jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi, angènna jân bârât. Jâèpon Gus Dur, mon ta' terro ètambuwâ angèn, dhâddhi rebbhâ bhâi. Kèng mon dhâddhi rebbhâ, bâdâ rèsikona, èdâ'-tèdâ' orèng, pas èarè' bâgi ka sapè. Dhâddhi jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi, ka'dinto rèsikona angèn jân bârât. Aib jân paddhâng. Kaulâ bân sampèyan orèng Bâru Tèmor. Jhâ' sakènga dhimèn ka'dinto orèng Bâru Tèmor sè malanggar parènta Allah. "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." He Adam bân Hawa, bâ'na jârèya jhâ' ma'-semma' ka kaju rèya, maka bâ'na mon ma'-masemma' bhâi, ta' osa ngakan, semma' bhâi, bâ jârèya bâ'na orèng dhalim. Tapè ternyata Nabbhi Adam pas adhâ'âr, jhâ' sakèng orèng bâru sè ngakan, tadâ' masalah. Anapa? Pangkaddhâ tadâ'. Kèng sè adhâ'âr ka'dinto teppa' ka pangkaddhâ cè' tèngghina. Kesalahan kecil yang dilakukan oleh orang sè berpangkat, ka'dinto dianggap besar oleh orang lain. Nèka tegghu'i. Pas ghâbây status Facebook dhâggi'. Kesalahan kecil yang dilakukan oleh orang besar dianggap besar oleh orang lain. Mon kaulâ bân sampèyan rèng Bâru Tèmor ngèntèng orèng binè', palèng lè Gus ngojek. Ngojek rowa. Coba kèyaè wah ngèntèng rèng binè', kiamat para rabu. Apa rajina sè nomer duwâ'? Nèserra ka bu' nyaè kowa. Dhu jhâ' kèyaè araji duwâ', padahal abâ'na padâ terro. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Lah, mangkana moghâ nèka dhâr salameddhâ para rabu. Amin. Lah, madrasah lembaga pendidikan ka'dinto para rabu sè jelas rajâ cobâna, rajâ bâlâina, rajâ uji'na. Kèng nèka tegghu'in. Orèng mon la marè èuji, insyaallah bhâkal èparèngana nè'mat bân Allah. Kèng orèng mon la segghut èparèngè nè'mat bân Allah, yap-siyap sè èujiyâ. Artèna napa? Nè'mat bân ujian ka'dinto bagaikan dua sisi mata uang yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Jelas? Orèng akabin nèka nyaman. Sapa ngoca' ta' nyaman? Mon ta' nyaman, ma' nambâ'â malolo. Èngghi, kan? Tapè sè nyaman para rabu, dhâbuna ulama, wa qala ba'dul bulagha, ahli balagha adhâbu, "An-nikah farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akabin rè sè nyaman rèya sabulân. Dâ' budi ollè sataon la molaè, la tokar salbut. Anapa? La ngantang bâdâ busenna. Mangkana kan pas bâdâ kalimat, "Zur ghibban tazdad hubban." Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Duh. Mon èbântai nèka. Aserro kabbhi makè lep-cellep. Acora' ka buru sè molèya. Malem napa mangkèn? Oh, malem Ahad, èngghi. Èsangghu malem Jum'at. Polana rassana cora' malem Ahad, rassa malem Jum'at nèka. Cellep ser-kalesseran. Pon, lanjut èngghi. Dhâddhi, kaulâ matora mangkèn. Karna mangkèn ka'dinto pangasuhèpon Kèyaè Nurul Yakin ghi' ennom nèka. Palanjut dâri almarhum Kè Supatla, lerres? Malar moghâ dhâri parèngna kakowadhân bân Allah. Malar moghâ ka'dinto dhâri parèngna kakokohan. Kèng kaulâ matora dâ' ka Kè Nurul Yakin, sakonè' terro bhâng-sombhângnga, la kadhung èonjhâng. Kè Nurul Yakin kan pagghun nyombhâng marèn ka kaulâ. Dhâddhi kaulâ marèn nyombhângngaghi, iyâ kan? Iyâ. Arè nyaman take and give, nyamanna saling memberi dan saling menerima. Sebelum Kè Nurul Yakin nyombhâng, ghellâ'. Jhâ' kita èbâghi. Dhâddhi kaulâ nyombhângnga kadâ'. Kè Nurul Yakin. Ghulâ jengken, ghul. Empèyan anapa ma' ta' èberri' mator nga' nèka? Iyâ, jhâ' rèng bânnè, empèyan pemain, empèyan ghun tokang sorak rowa. Supporter ta' rèng dâ' iyâ. Gol. Lionel Messi para rabu pemain hebat. Polana tendangan penalti ta' maso', ghighir rèng Bâru Tèmor. Padahal ta' noro' amaèn, jhâ'. Pas ngoca' ma' èpaloros dâ' iyâ jârèya. Jhâman bâbâk biluwân, èsangghu ta' ngètèk amaèn kara. Yâ, mon ghun manglo, mangkè sapa tao. Kaulâ matora Kè Nurul Yakin. Kaulâ terro madâpa'a dhâbuna Asy-Syaikh Abdullah ibnil Mubarak, seorang sejarawan ulama besar. Beliau adhâbu, "Siyarus shalihin jundun min junudillahi yutsabbitullahu biha quluba ibadihi." Carètana orèng ghus-bhâghus sè dhimèn, carètana orèng ghus-bhâghus dhimèn, ka'dinto ca'èpon sala satu bala tentara Allah dari sekian bala tentara Allah sè tojjhuwânna terro makokowa atèna kabulâ-kabulâèpon Allah sè koko, yang beriman. Dhâddhi, mon orèng negghu' madrasah, negghu' pesantren, kodhu aghuru dâ' ka kèyaè-kèyaè lambâ' sè negghu' madrasah bân negghu' pesantren. Ghâgghâ' nèka. Nabi Muhammad anapa ma' sabbhâr? Karna nalèkana bâdâ musibah, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Nabi Musa, musibana, uji'anna, ganggu'anna, arè sara'an bân engko'." Kèng Nabi Musa sabbhâr. Sabbhâr pas Nabi Muhammad. Dâ' remma Ki Supat Lalabâ almarhum, nalèkana madrasah ka'dinto maddhek, nalèkana dirintis oleh Ki Supat la, kaghuru Ki Supat la. Pola mè' bâdâ ca'-bâca'an, bâca mal-amalla Ki Supat la. Pola mè' Ki Supat la ka'dinto teng tanggu nèngè sabbhâr, pasèpa' tanggu nèngè sabbhâr. Anapa para rabu? Ghâlânon, ghâlânon, karna perintis ka'dinto ngèsta-tangès sè maddhekka madrasah, ngèsta-tangès sè maddhekka pesantren. Sèra bhâi. Dhâbuna Ki Marzuki Jufri Sombher Bâto, "Mon terro nyamana tèdung, jhâ' ngobu madrasah, jhâ' ngobu pesantren. Mon terro ta' nyamana tèdung, dhuli abângon madrasah, dhuli abângon pesantren. Ta' kèra nyaman tèdung." Bhender, no? Ta' langkong nèka. Èberri'na alasan bân ghulâ sè so' maso' akal. Napa? Mon andi' morèd 300, molaè dâri tingkat RA sampè' tingkat MTS, otabâ tingkat MA, andi' santrè 300. Berarti mosona Ki Nurul Yakin panèka 900. Buh, jhâ' ko'-nako' Ki Musleh. Nyombhângnga bânnè ko'-nako'. Anapa? Karena bâdâ bahasa, mencegah lebih baik daripada mengobati. Mon mencegah nèka ta' patè rajâ bhândhâ, kèng mon mengobati osa maso' ma' sakè' nga' ghulâ ri'-bâri'na. Sala maso' ma' sakè' pas èangghep orèng andi' pèssè kabbhi. Sala entar ka bagian administrasi pas ghun akebbi' 15 juta èko. Aku sè nyarè rè kana', rè can. Ngabi' bârâmpa imtihan dhiyâ. Iyâ, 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 kan, anu, jur-jujur bhâi ghâllu. Ngabi' bârâmpa imtihan, yâ. Iyâ, pèttong arè, pas 15 juta. Duh, la tadâ' can ghun. Mangkana orèng wah ngoca', jhâ' ra-sara mon ka pèssè, mon ta' èrejhekkèyaghi, makè bâdâ lem tabu' ghi' osa apa kalowar. Èngghi. Mangkana sampèyan dinah, jhâ' mènta nominal, jhâ' mènta jumlah mon pèssè, mènta Kè Nurul Yakin adhâ'âr kacang 10. San ètanya'aghi temmo sampè' otabâ kennyang. Musleh padâ ngakan kacang 10. San ètanya'aghi temmo ta' kennyang. Ma' bisa jhâ' padâ 10. Usut punya usut, teliti punya teliti. Ternyata Kè Nurul Yakin ka'dinto san èbukka' kacangnga, tong-settongnga èssè papètto'. Iyâ pètto' kalè 10, iyâ 70. Sennèn Musleh para rabu sè neggu' mik rè sè wat-magawat, ternyata èssè nèng tello'. Pètto' kalè tello', iyâ sakonè'. Artèna makè sajuta padâ sajutana, ta' padâ merras bân ta' merrassa. Artèna barokah bân ta' barokana. 15 juta ètegghu' orèng Bâru Tèmor, ollè rèng-sabârâng, ètegghu' ghulâ, èsettorraghi ka ma' sakè'. Arè ghi' bânnè corona rè, Ka'. Ghun panyakèt liver bân asam lambung. Allah. Dhâr barokah, dhâr barokah. Kèng ghulâ yakin, Kè Nurul Yakin, insyaallah sudah dititipi oleh Allah sifat-sifat bagus dari Kè Supat la. Malar moghâ dhâr asambhungnga terros ka ghuruna, dhâr asambhung terros sanadda, sehingga nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, ta' osa ngobu madrasah. Ngobu sè ajilbab sèttong rè bâlâ plengngen, Pak. Arèya, rè, rè. Ta' onèng lao' nèka ghi. Èngghi, ngobu sè lao' rè sèttong bhâi. La candhâk sèttong, leng-leng, Pak. Leng-leng. Rèng binè' nèka sulit ditebak. Al-mar'atu kasyu'lah, wanita itu bagaikan obor, oncor. "Idza arafar rajulu kaifa yumsikuha, adha'at tariqahu." Bilâ oncor nèka sè lakè' nèka bilâ tao negghu' oncor panèka, negghu' obor panèka, kor teppa' panegghu'en, adha'at tariqahu, maka oncor nèka bhâkal matèra'a ka jhâlânna sè lakè'. "Wa idza akhta'a," mon lopot carana negghu' oncor, Dâ' remma, Pa'? Ahraqat yadahu, maka tonon makè ka tanangnga. Oncor, ya. Maka tidak berlebihan jika ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Bâ jhâ' wat-maghâwat, jhâ'. Ma' kaèna jhâ' wat-maghâwat mon tadâ' Bu' Nyai Salbut kèya. Embiyan kabbhi la ta' senneng ka ceramah ghulâ, ghulâ ta' èjhâb kor è compo' parappa'na mèsem. Kèng è ka'anto pas senneng ka ceramah ghulâ. Senneng ka ceramah ghulâ kabbhi, mon è compo' parappa'na ngo'-morongo', pelengngen ghulâ. Ayo buka sejarah, mon ta' parcajâ. Nabi Muhammad sè pa-Isra' Mi'raj, Isra' Mi'raj. Mon ghun Nabi Muhammad èberri' cobâ nèka, cobâ nèka ta' bisa, ta'? Ta' èpa-Isra' Mi'raj. Tapè nalèkana kalowarga dâlem sèdhâ sadhâjâ. Majhâdhi' sèdhâ, emba sèdhâ, rajina sèdhâ, nèka musibah terbesar. Akhèrra Nabi Muhammad ka'ènto pas mèyos ka Taif. Nalèkana dâpa' ka Taif, pangara Nabi Muhammad mènta dukungan politik. Ternyata Nabi Muhammad ka'dinto la èdâpa'è fitna kadâ' orèng Taif jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto adalah orang yang penipu. Di-budina dâpa' ka Taif, Nabi Muhammad bânnè èdukung, tapè justru diberi lemparan batu sampai berdarah-darah. Akhèrra apa? Èpanggil bân Allah, pas Isra' Mi'raj, nèng. Èpanètènè buraq, pas èpangoladhi dâ' remma sowarghâ, èpangoladhi dâ' remma naraka, èpangoladhi dâ' remma malaèkat. Pas kecil menurut Nabi Muhammad musibah yang ada dunia dibandingkan kenikmatan sè bhâkal èkaollèya nèng akhèrat. Malar moghâ Kè Sobat la èsapora dhusana. Kalabân bâdâna ka'dinto red-morèd trè-santrè sè bâdâ mangkèn ka'dinto, dârma tèngghiyâ dârâjhâddhâ Kè Sobat la ka sowarghâ. Amin. Iyâ, apa polè, nèng, mon nga' ghulâ bân empiyan, mon ta' bhâng-sombhângan, dhu jhâ' padâ abâ' terros samangkèn ghi' ta' ètemmo jhâ' salamet ta' salamet. Jhâ' nèka sampè' mangkèn ghulâ ghi' tadâ' SMS jhâ' dâ' remma. Jhâ' wat-maghâwat, jhâ'. Dhâggi' pas polana tokang pidato pas salamet, kok. Ma' ta' sepur keppè'. Adâ' padâ ghi' ta' ètemmo ghi, Ka', mangkana torè. Dung tolong ghu'-lagghu' ghi. Sampèyan mon maso' sowarghâ jhâ' dur-nyolodur sambi lè-tolè, mos lè tako' takèpè'. Sènga' ghulâ la marè ghellem lè èonjhâng ka Bâru Tèmor palèng. Dhâddhi ghu'-lagghu', "Ah, ma' Kè Musleh ya takèpè' kana." Ngèrèng, ngèrèng, ghi. Ma' pojhur sampèyan ètemmo ghulâ. Jhâ' anu mon ta' ètemmo ghulâ tolos ta' maso' sampèyan. Sanèka? Iyâ sanèka kèya ghulâ sanèka. Pola mè' sampèyan pas ta' salamet, pas ghulâ sè salamet. Ètarè' bân ghulâ. Torè, atarètan mangkèn dhunnya akhèrat. Amin. Kèng ta' langkong mon padâ ta' salamet jhâ' rè-sarèyan. Iyâ dinah la mo-temmo. Bâcaan ghu'-lagghu'. Èngghi, nah. Èngghi, èngghi, ngenten, ngenten. Mon ghi' nalpè'a ka madrasah panèka. Sampèyan onèng madrasah panèka.